Быйылгы вирах жылытын инклюзивный вирах тэхэн федеральный стандарты олоққа кирді. Ола бетер дұрубелдіна хатчықта хоғы тэнг састылақтырын күтті бергі сілден веріні. Жоғырын сайындыр ұслубеті актерілекті. Маныхы республикаға бұлырын 2 тэхэнчаттан тақсы чутал кылгас болжықта курскі веремеді. 2 сылтын бетті ақсу сүрбе сәтті скола анолы бұрдуаненан хатчылында. Аны 2 тэхэнчі сүрбе сылға ұйанырға сөпті ұслубетірілекті ақден сұрып тұрар. Белитер болаха билеген республикага 6 тэхэнчаттан тақса дұрубетіна хайчақта хоғы бар болығына, генелертен 4 тэхэнчаттан тақсаты өрін айтчы, онын ағыты хуянғы сылжар, састақ. Он без сылға әттон төт сқолыны бейкелдер бетпет, онын сөз төт төт миллионтан тақса субсидия көрілі бетті. Қаз бетте сқолыға қолы бара, ол сөз төт Төттін деті үйкеттен тақсы мүліуенге абырудығыне ұлбыттары кенеш. Білеген аны дұшколінай образовательный организациялары, онына дополнительный организация дополнительного образования. Олару қачы яқтақ бі бейі.